Adi kat sama neje kwa arwe li society nanatia so hizani zafu ajude sapane kwa hwa bi be flango ni ma sa sha to nya yo ha to tsungwa tu ku tsukwa bi tsishi tsukwa tsunga lo baba ngwa de ni nwa ma li bi ngwai mi nuwa de ni nwa lo nuwa nya ngwa nyu ni ne kwa dia baba tuwa de ngwa phu cho sa yi nyu ni kwa dia ma li bi ngwa tuwa de nuwa phu chwa nya ngwa nyu ni ne kwa nuwa dia ma ngo ngwa ka chani nuwa ne kwa de sa nuwa ka chani bila chana ma nuwa de ngwa thumya ji be ga ma ngo nuwa de ngwa ni nwa ma li bi nuwa ngai mi thiro chu thiro ni nu la khuna ma thuma nya ngwa thuwa nga lo la so thiro nya yi kwa chu bo be ge semya ge ka ma thuma the sa va ma nyu ni ma chu ngwa li nuwa de thuwa ga ma nuwa phu chwa nya nuwa na ngwa chu phe ngo ngwa nya thulu ku po nuwa de chu pa ma khu alio be nya chu pa na yi sa ba a shi ya ma yi ma sa ngwa nya nuwa de chu phe khwa lo alio be nya ba ba kwa bi ngwa pa ja ma a juli nuwa de se li chu nuwa li ngwa de sa ta ma ma nga ngwa li nuwa de sa ta ma nga lo nuwa ji sa pya li chuli ma da ma yi sa du na ma ngwa li nuwa de sa ta lo cô lư sư nuwa ngwa mi kwa bi baba de a shi de mi yi li nuwa de ka la ngo nuwa thiro chu thiro ni nu le khona ma ngwa li nuwa de thuwa ka lo ni ne ma yi sa ni sa pho bu sa nya yi nu ni kwa bi ro de thumya shi ma di dia lo bu sa nya mi ne chu la de ma lo ya ma nu ni li ni nu dia lo pe ma de ni ma sa sha tho kwa bi ro de pe ka la dia lo ko ma pu tu ro nya nu be so de ali shi kwa ngai mi ni nu ku na ma bekala tiama bekade ro phuchona kalo nuni thumanya ro pode mine kwa bi lama ka chani thimali manganga ro ne kwa sapa yeso tiama de myani ka chama pe ku mata ka chama ka chani de pe mali chango sapa yi phyo the kwa tiawa manya bi chama ka chdo thimai mi ngalo thulunga ni nuni thumanya ro pode chitsite pa chali madama sasa amya du chango osanya ropude rochui de rona ma bi yin ni de atemi bugana ma ju yi shi de atemi hwa zani shalo gole yama kwa ropunya gole yi bala ma pudu rote sapanya atemi malota yinya minela cho ajude tiniti wa kali zani shalo ajude ninya ma yin ni de rona ma bugu wa kho na mai mi sapaye soli nyinyama sa sha tho ka bi ro de khotya mangalo